n mu lu ai, anhte n myit da ai, ndai tsin-yam ni, hka ai ndai tsin-yam ndai ni anhte hkrum hkra ra ai hku re. Dai shaloi, ndai tsin-yam ndai hpe anhte ni lai di ra ai, lai di lu na matu, Karai Kasang hpe anhte ni shawng tam ra nga ai hku re. Shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai law, dahpawt Karai hpan da ai nhtoi nnan hpring hpram aten hta, Karai mungga hpe jawm hkam la lu na matu, Chyum daw hpe shawng hti na re. Pru Mat Wa Ai laika, daw kaba 15, kaji 22 kaw na 25 du hkra hpe hti na re. Ya Mawshe gaw Israela amyu hpe dai nawng hkyeng na woi pru wa nna, Shuru nam mali de shang wa ma ai. Shanhte gaw dai nam mali hta 3 ya sat hkawm wa ma timung, hka n mu lu ma ai. Mara ngu ai shara de du ma yang, Mara na ntsin hpe hka ai majaw shanhte n lu lu ma ai. Dai rai nna, de a amying Mara rai lu ai. Shaloi, dai amyu masha ni Mawshe hpe, "Anhte hpe hpa lu na rai ga ta?" ngu nna aput mu ai. Dai majaw shi gaw Yehowa hpe hpyi jahtau wu ai. Yehowa mung shi hpe hpun langai mi madun nna, hpun dai hpe hka hta bang wu yang, hka dai mu wa ai. Bai langai hpe bai hti na re. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 12, kaji 14. Masha yawng mayawng hte ngwipyaw lu hkra mung, chyoi pra ai hpe dep lu hkra mung, hkan tam nga mu. Chyoi pra n rawng yang gaw, kadai mung dai Madu hpe mu lu na n rai. Anhte dahpawt hti mat ai Chyum daw hpe hkaja shaloi, anhte ga baw gaw, tsin-yam kata hta Madu Karai Kasang hpe mu lu nga ai ga baw hpe anhte jawm hkam la ga. Dai ni Israela amyu masha ni lai wa sai ten, Karai Kasang gaw Egutu mung na mayam prat kaw nna shalawt woi pru wa ai aten nawng hkyeng hka hpe lai di rap lu ai shaloi, Israela ni gaw Karai Kasang hpe mahkawn shakawn let, kabu gara let shakawn nga ma ai. Dai hpang shanhte ni bai hkawm wa ai shaloi, Shura nam mali de shang wa ma ai. Dai nam mali hta shanhte ni Egutu mung kaw na gun wa ai hka ni ma wa sai, lu na mung n nga wa sai majaw, shanhte hka hpang gara wa ai shaloi, hka n mu lu ai majaw, shanhte ndai Mawshe hpe aput angun ai lam, di ai lam rai nga hku re. Shanhte kaw nga ai, mu ai hka gaw Mara, ndai Mara hka dai gaw lu ai shaloi hka ai jang gaw shanhte grai pawt mayu ai lam rai nga hku re. Dai rai majaw gaw, shanhte Mawshe hpe tsun ai shaloi, Mawshe mung Yehowa Karai Kasang hpe hpyi jahtau wu ai. Dai shaloi, Yehowa Karai Kasang gaw Mawshe hpe matsun ai hte maren, Mawshe mung hpun hpe la nna, dai hpun hpe dai Mara hka hta bang dat ai shaloi, dai hka mu wa ai lam hpe ndai Chyum daw hta mu lu nga hku re. Dai ni ndai hka ai a lachyum ngu ai gaw, hpa hpaw rai ta nga yang, dai ni anhte Karai Kasang hte arau nga nga ninglen, arau shani shagu arau sak hkrung nga ninglen, mayang mahkak tsin-yam ni anhte hkrum hkra ra ai hku re, lai di ra nga ai hku re. Ndai lam ni gaw, Karai Kasang shi nga nga ai ngu ai hpe chye shangun mayu ai majaw rai nga ai hpe mu lu nga hku re. Dai ni anhte Hkristan hpung masha ni, KBC hpung masha ni, dai ni anhte Hkristan sak hkrung arawng alai hte maren, tengman kangka sadi dung ai hku nna, sak hkrung nga ninglen, tsin-yam ni hkrum kadup wa nga hku re. Dai ni anhte ni hpaji hparat grai shakut hkawm nga ai aten daw hta, rai timung, ndai laika hte seng na mayang mahkak ni anhte hkrum kadup wa nga re. Dai ni kambau magam bungli hte seng na grai shakut shaja nga ai, ndai ahkying aten ni hta rai timung, anhte hta n mu lu ai, anhte n myit da ai, ndai tsinyam ni, hka ai ndai tsinyam ndai ni anhte hkrum hkra ra ai hku re. Dai shaloi, ndai tsinyam ndai hpe anhte ni lai di ra ai, lai di lu na matu, Karai Kasang hpe anhte ni shawng tam ra nga ai hku re. Karai Kasang hte rau n rai yang, anhte ndai kabu gara lam hpe bai matut hkam la lu na n loi nga ai hku re. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang gaw ndai Israela ga shaka dingsa hta madun da ai hte maren, ndai ni hpe hti na, ndai ni kaw na sharin hkam la nna, anhte sak hkrung lu na matu, Karai Kasang gaw madun da nga ai hku re. Dai majaw, Israela ni hpe Hkanan mung de du shang wa lu na, myit ngwi myit pyaw kabu gara nga lu na matu, garai n du shi ai shaloi, hkrum ai lam rai nga ai hku re. Ndai hkrum ai lam gaw, hka ai mayak tsinyam, gara hku tim n mai lu ai, ndai hka ndai hpe mu hkra gara hku di na, ngu ai, dai ladat hpe Karai Kasang jaw ya ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, ndai hka ai tsinyam ndai kata hta anhte ni gaw lum mat na matu n rai nga ai, yawn taru taw na matu mung n rai nga ai, pawt angun nna nyam taw na, guk taw na matu mung n rai nga ai hku re. Dai lam ni gaw Karai Kasang n ra sharawng nga ai lam ni rai nga ai re. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang gaw ndai tsinyam kata hta Karai Kasang hpe dum nga ai kun? Karai Kasang hpe mu nga ai kun? Ngu ai Karai Kasang gaw a la nga ai hku re. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang gaw shi hpe hpyi jahtau na, shi hpe shaga na, shi hpe manoi na galoi mung ra sharawng nga ai Karai Kasang rai nga ai hpe mu mada lu nga ai hku re. Anhte ni hta dai ni kabu gara ai ten, myit ngwi myit pyaw ai ten ni nga ai zawn, ndai hka ai mayak tsinyam ni anhte dai ni yawng langai hte langai n bung na rai nga ai re. Ndai tsinyam ni hkrum kadup wa ai ahkying aten hta, anhte kadai hpe tsun na, anhte kadai hpe hpyi jahtau na rai ta? Anhte ndai Chyum laika hta rawng ai hte maren, Mawshe gaw Israela myu sha ni a matu Karai Kasang hpe hpyi jahtau ai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang nga ai, Karai Kasang hpe hpyi jahtau na matu rai nga ai law. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang gaw ndai Mawshe hpe matsun ai hte maren, shi ndai Mara ngu ai kaw shi hpun bang dat ai shaloi mu ai hka byin wa ai hte maren, dai ni Mawshe gaw Karai Kasang matsun ai hku shi hkan galaw ai. Dai ni anhte Hkristan ni mung, Karai Kasang matsun ai hpa hpaw rai ta? Ndai tsinyam kaw na lawt lu ai, anhte hpe matsun ai, ndai matsun hpe anhte gaw hkan galaw ra nga ai hku rai nga ai hku re. Ndai Karai Kasang matsun hpe hkan galaw ai shaloi, mayak hpe anhte kabu gara hte tawt lai nna, Karai Kasang hpe anhte tam mu na rai nga ai hku re. Karai Kasang mung anhte hpe mu lu na rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, Hebre laika daw ba 12 kaji 14 hta, masha yawng mayawng hte ngwipyaw lu hkra mung, chyoi pra ai hpe dep lu hkra mung hkan tam nga mu, chyoi pra n rawng yang gaw, kadai mung dai Madu hpe mu lu na n rai, nga tsun da ai hte maren, ndai Hebre hpung sha ni hpe kasa Pawlu tsun da ai hte maren, Hkristan tai ai anhte ni mung, mayak tsinyam kata hta Madu Karai Kasang hpe chyoi pra ai myit masin hte tam nga na, chyoi pra ai myit rawng nga yang, Madu Karai Kasang hpe anhte mu lu na rai nga ga ai law, yawng hpe grai chyeju kaba sai law.